Halo, selamat siang kawan-kawan. Ini kita mau ngecek sanyu, dan ini kita belum saklar. Ini kata pemiliknya itu tidak nyala ya guys. Kata pemiliknya ini enggak nyala. Kita buka dulu, kita cek dulu kelistrikannya. Ini ada sambungan kabel saklar. Kita cek dulu, kita buka dulu guys. Nah, biar ini buka dulu. Coba kita nyalakan dulu ini ke saklar, apakah nyala atau tidak. Ini ternyata ini enggak nyala ya, enggak nyala sama sekali. Kita cek, ini udah saya buka dua bautnya, ini bahkan cek dalamnya. Nah, kita cabut dulu ini biar tidak terjadi strum. Oke. Ini ada 4 baut yang harus dibuka guys. Dalamnya ini masih aman, kabelnya masih aman guys, enggak ada yang putus, ini kabel dalamnya enggak ada yang putus. Ini biarkan dulu. Enggak ada, ini langsung pasang aja. Kita pasang. Bisa kita pasang guys. Oke, kita pasang. Kita taruh dulu guys, susah guys, kita pasang dulu guys di sini. Nah, kita pasang dulu, ini ada di sebelah sini. Iya, rong dina. Kabelnya aman jane iki. Maksudnya kan pecah kabelnya aman. Iya. Maksudnya kang saklar ora ana sing petil. Iya.
Ini buka kipasnya guys. Nanti ini kita itu ada kabel yang disolasi, nanti coba kita buka apakah ada di situ. Di dalam itu enggak, di dalam itu masih bagus ya, enggak ada. Wah. Satu tuh ya, ini udah kita buka. Kipas ya guys, kipas. Buka kipas. Ini ada sambungan kabel. Ada sambungan kabel. Oh ternyata sumber sih kaki ini sih nggak apa sih? Nah kakinya kan jembok. copot isi guys, di saklar. Sedot orang sih? Di sedot apa burung? Nah, ternyata ini sambungan kabel putus guys. Kita isolasi kembali. Ini sampai putus, ini kabel putus. Pasang maning kunci pasang. Penjoran di bagian orang bakal lagi. Oh, jadi mereka di sarung sambung parun kan ini aman kan. Ada ngomong berapa? Sambung kait, sopan yang pulang sini mana? Betul, paling gede nih modal 1.000. Gue padanya bang, dengar gigu gue kayak band Jakarta. Padahal termasuk limbah, termasuk kampung temenan, sumpah. Malu kayak lengah banyak sih. Limbah, banyu kumbahan dan sebagainya. Itu kumbahan apa? Lah iya banyu apa baik sih? Ngampul buat banyu kumbahan kamu. Warna-warna mau. Kencing nasi balik guys. Ini satu lagi kita pasang. Berarti kok dicecel. Itu ada penetapan lagi. Kayak kabel jero iki terus dicek aman, tapi kiye iki mandan kayak medan kendo. Senang Pak tunjukin. Ini kita akan coba guys, ini udah dibuka tadi kabel dan kipasnya. Saya coba nyalakan apa tidak, nah, maksudnya nyala atau enggak. Wah, ini ternyata nyala guys. Ini normal ya, nyala. Mungkin apa banyak anak kayak cek iki cek. Cek mangana jero. Udah milih ora banyune. Iya. Ini nyala guys, mau ini mati tegang ini buka kipasnya. Nendang kasapa kayak kurang rahmat ya kira. Sumpah.
Iya lah, sebenarnya kan kelistrikan iki sebenarnya kerusakannya gue sepele, tapi nek barang ya nek kurang ngerti ya bingung. Jadi kayak wis murup. Dia wis dirombak mungkin atau dirombak mbok ya. Tahu dirombak mbok be suaranya jadi halus. Wis mili jeruk ini. Wis dadi guys. Ora dipancing. Ora kuat. Ki daya hisepnya kur pirang meter ki ya. Ora kuat atuh. Sang meter bener ya kudu. Ini tidak tertarik. Nah, buat teman-teman yang sanyonya rusak atau bagaimana, sebelum memperbaiki itu dicek dulu kelistrikannya, kabelnya ada yang putus atau enggak. Ini tadi udah dicek aman, tapi ternyata ada yang kendor tadi, udah diperbaiki. Jangan lupa dijabu dulu ya, nanti biar enggak kesetrum komodar. Ini udah nyala ini guys. Nah, sekian dari saya, ini videonya, semoga membantu teman-teman yang untuk memperbaiki sanyo supaya bisa, biar enggak cari-cari orang untuk memperbaiki. Semoga video ini bermanfaat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak yang sudah tonton video ini, sudah like, komen, dan subscribe, dan juga share. Jangan lupa juga aktifkan loncengnya supaya bisa mendapatkan video terbaru dari Mitra Channel. Simak terus dan ikuti terus ya guys, di video-video yang selanjutnya akan memberikan updatean terbaru. Oke.